Bekkunore juju, patturu turu. Aja gorong bekkun gawli suk ago. Balok din pore ecche boide honat tomale aro dega olung. Ingreji nuo bojor 2025, 2025 somme, somanar poredi ibe mor pottom sitting video. Ei agedi dibe ekko hoito vlog dalilung, mile balok din olo dali no parongor, busy elung, tourot jeyong omme, tourot gele do vlog dali para jai, but mui do besir bhag se dhoronor vlog-o hom gorong, ba discussion guribatte toma suggestion, toma hoda batta loi, hoda batta hobatte bej juri bojinei hong. Ja hok, ibe jar hal, gola bo ekkena clear noi. Tobuyo ja hok, jara jara gom ago, suk ago, jara video bo sebatte toma mobile-an on goccho oborok toi. Doye guri suggestion sebatte hojoli ragelung. Ecche besi alochona guribonge olode Doli, ei agedi ekko video dalilung, Doli naj age siyot jibe recently hoyek dino poredi ei Mizoram Lunglei district-or Diblibagadamot ekkan dhormo onusthanot, orthat Chakma une Satti Kriya, ba ami sat dinneyo hoi, aro hi hi dhormo hon, te ekko senior buro mile mori janar morjedenga oi, hudumi, sibe jeinei siyot, ei tarar dhormiyo onusthan sirjanar poredi doli najeyon, te se dolittun adaman ekka dege dagai, se doli najeyo tomare degeyong, se doli video bo mui ei agedi dallong, hoyek dino agedi. Te ibe olode ei senotte doli do sagor manye ekko san. Doli agedi mane prottek jagai jagai doli najedak, doli najedak. Te iruk ekdom hom oyon ai, iruk dega no jai. Ei senotte se poidene ecche ekka mone hotte alochona guribatte hi dolir poidene, mane dolir bisoy. Doli ba doli naj. Iruk bottoman jugo pogune hoito noyo sinibak ai. Hoboro no pebak, sunile ek dagi jon noyo degon obo. Jara dekkon ek dagi jon noyo dekkon, te doli besir bhag mane dolir besir bhag olode Mizoramot available obo. Mizoramo Changma somajot available, Bangladesh, Tripura, Arunachal, hoito tara mane doli noyo sinibak. Iye, bottoman generation hoito noyo sunon bak, dai noyo degon obo. Te dolir ekkan bijok age. Doli oyede, mone gorong bej noi, 50, 60 years ago, bej guri Mizoramot hugi gondogolo pore, Mizo disturbance-o pore hobong. Te Bangladeshedi agedi doli ole, senne doli no elak. Natok bangana do siyen bahut puronat nuri elo. Jokke Bharotan sadin noi, se agottun nuri elo. Bharotot do bahut, bahut prachin puron amolot nuri procholon ai. Ramlila, Tamlila gottak. Te seni Indian sanskrititun senei. Te Bangladeshot do mane dej sadin obar agedi suno jai buro guriye nanginon. Baba dagi, aju dagi nanginon mane rajoro ponye ole. Rajoro ponye ole doli ba iye natok bangidak. Sokke doli do no, ta drama gottak. Natok bangak, onyo naj gano do ai. Hoi ba plains-ottun, Kolkatattun ba Delhi, Mumbai do noi, Dhaka, Chittagong-ottun. Mane doli hire guri andak, naturally naji hire guri andak. Ta senittun sei, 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 sei Changma somajot dolibo utponno oye bises guri Mizoramot. Ta doli olode utponno oyede. Sokke sedinot singiri hade dakitte, sokke TV, video, mobile iyen do kolpona aro baire tarar, se jugo manuchunor ai. Te haje somoy ningiri hadebak. Somoy hadonde olode doli loi. Ikkottun 50-60 bojoro agedi, Mizo disturbance-o poredi Mizoramot, judi bul noi, first mone gorong, Borgang Sagala idu, Nunsuri idu doli oye. Se age Toktagonyo iyot thei paron, but eto sigun famous noi. Famous olode Nunsuri, idu olode mojje te buro manjore tar nangan loi para. Dulo Doli, tar ajol ninjangan olode Kamini Kumar Chakma. Te oi ta amolot mane doli sristi gocche. Te sokke doli najonde olode ei honokkan onusthan ole, for example, mui bile mo po te boan ongor, ba ji bo dongor. E singiri po te boan ile ba ji bo dile sokke girossoi mane ei gorba uri bolai mela golle retto mane somoyan hadebatte ba ekkan nang holebatte sokke doli naje palle. Sokke doli hire goronde, mela met banonde ai bises guri ji bo dongor ba bo potte boan ongor, te loge sokke doliguno thedak, te doliguno loge aro natok bangiye thedak, natok, drama party-o thedak ai. Te doli najile do doligun do ebade no ejon, te sokke honne suti de pore. Suti de pore, doligun suti dogoi, doli suti don, ortat ikku juni senore ami meaning guribette sei, mane book goronde di advance, hire goronde ai. Bile edok hajar tenga ba edok sot tenga doli naji dile ami idukkun tenga lobong. Aro nattobo agon do, nattobo tinno, serbo, paccho sanye agon, paccho sobo. Te ei sigunor najana. Te drama party thele drama party ekka daman bej obo. Loge natok bangiye thele. Te sokke dine puroni manuchchune ama agedi generation une tara ei seni loi mane somoy hadeyonde ai. Doli najibak, rengo sak dibak, hijek dibak, je dino je hal, sokke tara seni loi huji guri royon, seni mane sokke dinor entertainment ai. Seni loi huji guri royon, te dolibo nachcho, ganno monot pole magen. Engkur didak. Engkur hole hijek puribo. Bile engkur mane hi? Aro ba repeat ba again. Hintu tui je tare again, repeat aro naja baje dur, e se nachchenor ekkan value thebatte tare tenga don de. Aro juni te se ganno yo, same ganno gaide oi, ba judo gano gaide oi, te je aro najibar, e se dugo ekkanor, e se dugo ekkan udibatte tare, orthat natto alibore, dolibore, aro tenga di porette. Te je double najer siyeni bade no najer do. Hittei te ta bongdibo te di pure, ganno di pureye, te jargoi, ta aja ikko ebo aro. Te pureye, hintu siyenore ta aja ebode ba te jatte siyenore block gurinei tui je aro tattun nachchun sebar sor ba tattun aro gan sunibar sor, ei siyenore hoide, ei ta dugo ekkan diye porede, ei sene engkur. Te mane engkuro sobdobo mone guribonge ami aro, ai, mane gom lakke de tottun. Tar nachchen ok ba ganno ok, tare dol peyocche. Ei singiri sokke dinor amar ei bab-bhei-une, Changma somajor bab-bhei-une dinun gongiyon de ai, duk suk do begor haje thai. Te haje baj daraille goda sara bojor bo duk kam goron, bui guriye bui goron, duk kam goron, bek bak loi duk kami. Bhat pele bojor bo hundo udile, hoile mon, bhat pele mon dangor oi, monan ekka huji oi, juni hi nang hoide bojoro bhat pande oi, te upojukto po thele bo anon, upojukto po thele bo san. Te ei se bo sa sit, bo dedit, seni mane ei doli damja goron de. Te aro se doli damjar aro ekkan age bo dena sokke dini Sibuli mela gottak. Sibuli mela mane ei retto doligune naji nujui. Por por arile mod bang dibak, bojebak, bujo hije dagibak, "O pholona bai bocche, omuk ai bocche bei." Ei sot bel ude song najon de. Retto naji nujui bel ude song, bachchara oi song najon. 9ta 10ta baje. Te siyenore hoide Sibuli mela sot tore mod dibakki, mod di dai, sot era tera don di, mane bor guri lobi goronne. Te sot tui mod hebe, era hebe, tore dol lobi gotton. Ei sot mane nattobo pore mane ektal ektal guri boksit de puribo. Tui 100 dile mui dole 200 dibem, mui 200 dile ekjone 300 der, aro ekjone 400 der, ar 500 der. Ei sanye guri mane bari bari, bari bari jai, ei senire hoide Sibuli mela. Te ja hok, ei se dhoronor guri sokkene doli natton ungile ekkan oyong Borgang Sagalat, sorgiyo amar Kamini Kumar Chakma. Dulo duli famous elo, seno moddedi aro hintu Toijong Sagalat sibeyo amar ex MLA, aro se bara hi nang hoide sorgiyo Sneha Kumar Chakma. Teyo hom noi, te teyo bohut nang gocche. Dulo duli aro Sneha Kumar Chakma jibe helle nange tare bere bucche hon. Ei tar dibe doli mane bises guri Mizoramot ekka tara bej guri nang gocchon. Te sokke dine mane tara doli najeyon, manuchchune entertainment enjoy gocchon de ai de. Te senore aji no jai para, irugo tuktak soto moto se dega jai. Ei senotte se bepare doli bepare hongotte ai. Dolir bijogo pore ek boi gom mane se ganun common gan. Ikko ba dibe sur ai. Te maje moddhe Bangla gan gedak, Chakma gan ole ikko sur. Te senne onyo gan noi. Mane ekdom ganor surbo same ai. Ei Changma tenga banga gan honde ai, engkur dibak. Oi ikko hodogi bola habil manuj thebo, te ekka hoi dibo roje roje. Jen ekka manuchchune ajon bara, engkur oborede te aro ekkore mane jore jore, ei, hoi dibo bile ei ikko bile pholonare dumottun pacche, ekkore gan sunede sibe mane ekdom special lo ai, dumottun pacche bo mane special gan sunede. Oi bile ekka rojjo manuchchune ajibatte, oi bile te bile bazarot jebatte thoye de tengagun, silum lobatte thoye ba bile anye mukkanotte thoye bejara. Se tengagun no henei, ei natto bobor nachchon dol denei mohito onei, tare mane engkur dilo. Ei donle bile oi ekkan nekki omorot ole, donle ta mokkottun bile gele, hoda hebak oi ta mokkottun sur guri anye de ei tengaun. Ei se tengaun te iyot halli. Te oi gabucche ole hoi deron bejara te ejo mok no loi. Ejo gabur age, duk kam gurinei, gabur gurinei peye de se tengaun. Tongo bi, lokko bi, sitti bi, poran bi, tore engkur dette na hoide tui bile arokko tare dol gan dumottun bacche gan sunede ole loge loge sobak gujuri udibo. Hijek karibak manuchchune. Ei singiri mane je hok din hadiyon de ai. Te se doli ejo song ittuk ittuk degir, irudo degir. Ei siyen olode ei songkipto tekka ba guri, dolir itihas tomare mui ba bijok mui hobatte sangor. Te ja hok, onyo topic-koi arokko ebong, doli moddhe arokko last tomare je doli nachchen mui je record gocchong, siyen sebe ba gom lagile doli nachchen o so. Lastedi doye gurinei doli nachchen, ba doli nach ikko gan age ba hotta hotta gan ikko dibe agon, sigun tomare degem. Te judi gom lagede oi doye guri channel-lo share goccho, like goccho, comment goccho, subscribe goccho. Aro tomar ikkan angullo sibi dena, like-kan. Aro subscribe goronor ei amone hoda honagan guno ar no pore guri mane mone gora jaide ai. Te aro onyo topic-koi, onyo hoda loi ekko nuo guri firi em. Video bo bai lamba no gurinei je ekko dibe doli nach mui record gocchongoi, se doli nachchan tumi so, enjoy goro. Te aro ekko nuo video loi toma bekkunnoi dega obo ei aja ragenei. Ecche te toma loi parok ongor, bekkune dole theyo, gome theyo. Aro ekko dol topic soi dega obong samne video bot, bar bar oi para doli nachchan. Seye une so, jara seye already, jara hobor pa, jara no dego, tumiyo bekkune doye guri doli nachchan enjoy goro. Bekkunore arokbar ju ju patturu turu, thank you. Doli nach arambo oye. Pura ami sebong. Hodino duri niri paledak, ei ganun ole, jibonot ja hok, rong tamasayo gora pore. Iyen olode Changmar Tenga Banga gan, iyen doliye gedak, ei niri mane bohut puron dinot o ucche guri ecchon, ikko bortoman jugot o ami degir, mane ei doli prai ecche ecche aji jadon, hintu ikkunu hub mane very rare, hub hom dekke ai, agoda uda uda degi pai, senotte tomare se doli deganagan mui share gorongor. Ingiri mane age purona dinor somoyan hadeyon, ikko do haje bibinno TV, video, internet, mobile age, tobuyo eruk jugot, bortoman digital jugodo aboda guri ingiri juni sei pele manuchchune huji on ba hakke hakke ole enjoy goronde ai. Iyot helabo, tomare tumajon degangor. Ibe hub purona gan. Ibe hub purona gan. Ganno ekka agedi geyon, dol pene aro request gocchon, ba Changma dayeng hudon, sate aro naccho ubo aro nuo guri sunor. Encore, encore.